Тҟәарчалтәи актәи абжьаратә школ апоет-асатирик Кьыршьал Чачхалиа ихьӡ ахҵан цәыббра 27 1995 шықәсазы. Араҟа апоет аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩыс аус иуан 1953 шықәса инаркны 1962 шықәса рҟынӡа. Ашкол анапхгара ауадақәа руак аҿы еиҿыркааит Кьыршьал Чачхалиа ифотоцәыргақәҵа. Апоет иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи уазхьазырԥшуа афотоқәа маҷымкәа еизгоуп. Иаҭааз асасцәа урҭ аинтерес рзаҵаны иахәаԥшуан. Ажәбатәи акласс аҵаҩы Данила Ламиаԥҳа афотоқәа рҭоурых рзеиҭалҳәеит асасцәа. Инарҵауланы ҳара иазгәаҳҭарц ҳҭахуп Тҟәарчалаа. Избан акәзар, абра ыҟоуп Кьыршьал Шамил-иԥа Чачхалиа ишықәсқәа ахьихигаз. Иара далахәын Тҟәарчал аргылара, иара убас аус иуан агазеҭ «Тҟәарчальский горняк» аредакциаҿы, иара убас «Аԥсны ҟаԥшь» хатәы корреспондентс даман. Сыԥсҭазаара абраҟа адацқәа аҳазар, абраҟа сааӡазар, абраҟа сызҳазар, саҵагылазар абра сара суал, нас бзиа узызбо убри азами, Тҟәарчал. Кьыршьал Чачхалиа иԥа, апоет-аҵарауаҩ Денис Чачхалиа иакәзар, ицәыргаз афотоқәа рҭоурых дазааҭгыло, иалкааны дахцәажәеит ашәуа шәҟәыҩҩы Хамид Џьыров 1985 шықәсазы Аԥсны даныҟазтәи ахҭыс. Рпоезиа, рфольклор аҟынтә исаҳахьан ауаа, анкьа ауаа, асас данрыдыркылоз, асас даанхон, мызкы, ҩымз, егьи убыс ԥсуалоуп, абри ашәуа шәҟәыҩҩы Џыр Ҳамид дшааз, абра дшыҟаз. Абри дахьынӡаҟаз, Тҟәарчал, Аҟәантәи Царбеи Бжьаниа дааны абра дибон, Леуарса Касланӡиа абра дааны еибадыруан, еидтәалон игәы мҽеирц азыҳәан, уҳәа убыс, иҵегьы ауаа жәпакы. Кьыршьал Чачхалиа диижьҭеи 100 шықәса аҵра иазку аусмҩаԥгатәаҿы ашкол хәыҷқәа ирыԥхьеит апоет иажәеинраалақәа. Агәаҟ ихәра хәшәыс иамоу, иалнаҵәаауеит ашҳам иалоу, абри шакәу дырны иаԥырҵеит, ианысхып ҳәа уаҩ ианимҵеит. Ашәа анакәха иамам хашҭшьа, уарарира, раида, рашьа. Шәарах Пачалиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи аҳәынҭқарратә театр актиорцәа асценаҿы иддырбеит апоет иҩымҭақәа ирылху ақәыргыламҭақәа. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба Кьыршьал Чачхалиа ирҿиара дазыгәдууны иазгәеиҭеит, ахәыҷы инаиркны аду иҟынӡа Аԥсны апоет иажәеинраалақәа шамахамзар иззымдыруа дшыҟам. Иахьа имаҷзар ҟалап алитература арҵага шәҟәқәа ирылоу ирҿиамҭақәа ҳәа. Хымԥада, усоуп егьшыҟоу, аха алитература бзиа избо ҳарҵаҩцәа, шәарҭ ҳааӡаҩцәа, ара ашәҟәы иану мацара акәӡамкәаны, егьырҭ еиуеиԥшым иусумҭақәагьы шәхы ишашәырхәо аадыруеит. Уи иаҳбоит ҳара ҳахьынаԥшы-ааԥшуагьы. Иҩымҭақәа «Еимаркуаз», «Ибзиа узызбо убри азами, Тҟәарчал», «Ен амагазин» ашколтә программа иалагалоуп. Ахәыҷқәа ргәы ацбаҳәаны ирҵоит, избанзар ихшыҩрҵагоуп ишьҭихуа атемақәа, лҳәоит аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Елена Кәачахиаԥҳа. Иажәеинраалақәа рҵара мариоуп, еихышәшәо иҩуп, имоуп ажәеинраала «Ауаҩра» ҳәа захьӡу. Убригьы алагалазаргьы цәгьам ҳәа сгәы иаанагоит, избанзар ара иаарԥшуп ахәыҷқәеи аҭаацәеи рконфликт. Кьыршьал Чачхалиа исатиратә ԥҵамҭақәа ԥсра рықәым, избанзар уи ишьҭихуеит еснагь актуалра зҵоу атемақәа. Тҟәарчал ауп иахьалагаз Кьыршьал ду. Кьыршьал ду ирҿиара аилацәқәырԥара иахьалагаз аброуп. Иахьа абра иқәгылоз аҷкәынцәа, аӡӷабцәа зыԥхьоз Кьыршьал иажәеинраалақәа санырзыӡырҩы, иҵегь дысзааигәахеит. Иахьагьы асоциалтә мотивациа ари апоезиа иаҵоу иагәылыжжы ицоит. Иахьа акоррупциагьы ҳәа зегь хьаас иҳамоу, иахьа абри ауаҩытәыҩса иҟазшьа бааԥсқәа ҳәа акрыҟазар, зегьы-зегьы убра еилыхха иааԥшуеит иара ипоезиаҿы. Урҭ ирыҵоуп аччабжьгьы аҵәыуабжьгьы еиҟараны, аха урҭ ирылоуп иара аԥсҭазаара ахаҭа гәамч, избанзар иара гәамч дуӡӡа змаз поетын. Апоет Кьыршьал Чачхалиа ихшара аҵара рҵон ихьӡ зху Тҟәарчалтәи абжьаратә школ аҿы. Иԥеиҳаб Валера Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан дҭахеит, Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵоуп. Иԥҳа Жанна занааҭла дырҵаҩуп. Иԥеиҵбы Денис Чачхалиа дпоетуп, деиҭагаҩуп, дҵарауаҩуп. Дынхоит Москва. Кьыршьал Чачхалиа иҩымҭақәа рҿы лафла иаҿаԥиҽуан аԥсҭазаараҿы иуԥыло азалымдарақәа. Дениза Геркиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.